Nyob zoo na, ob peb hnub no ces pais qhov twg los yeej pom cov paj qhov tsav no tawg dawb vog rau ub rau no xwb lawm. Nej pom zoo kom na, kuv ces yog ib tug neeg kuv nyiam noj tej khoom tha ma xaj no tshaj plaws li na. Cov khoom tha ma xaj no ces yog khoom pluam ntawm kuv kiag li os. Ces lub caij no paj hauv tsav tawg tawg os, kuv mas nqhis cov paj hauv tsav no tshaj plaws. Nej paub tias nws pib txog lub caij tawg xwb ces kuv twb nqhis ntev ntev los na. Tam sim no ces twb tawg ntau ntau lawm os, cov paj no twb tab tom nra nra lawm na. Ces hnub no ces muaj ob tsob ze ze nyob ntawm peb lub tsev no kuj tawg ces kuv thiaj mus de tau ib qho me me no los noj. Siab siab ces twb de tsis laib li os, ob peb hnub yog tias kuv tus hlub los ces kuv mam li kom nws pais de thiaj li laib ntau na, ho kuv ces kuv mus de twb tsis laib ntau, kuv de cov qis qis xwb ces de tau npaum no xwb. Ces kuv kuj coj los tsaug ua rau kuv noj na. Tsaug tau ib yam li ntau mas tsw qab ntxiag xwb os lawm, nej puas muaj leej twg nyiam noj ib yam li kuv na? Kuv muab kib kiag li no noj xwb os. Paj hauv tsav ces tau npaum li no tab sis mas kib tau ces nws twb zuav tag me me ais txaus kuv noj ib pluag lawm xwb thiab na. Qab tshaj plaws thiab tsw qab tshaj plaws li os. Nej puas muaj leej twg nyiam noj thiab na, los nrog kuv noj ua ke os.